بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, ihi, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad nefk yiwet n tmuɣli d très importante di ddin-nneɣ, yefka-yas Sidi Ṛebbi azal, neɣ yefka-yas Sidi Ṛebbi yiwet n lqudusiya d tameqqrant. Ayen yeɛnan tawacult. Asuji n wass-a, neɣ asentel n wass-a, isem-is tawacult. Tawacult, akken teḥṣam, abeɛda di zzman-agi ideg i d-neggra, tettmagar-d uguren annect-ilaten. D lɛuǧeb i d-tettmagar zdat-s, bac akken ad tidir, neɣ bac akken ad tkemmel tikli ɣer zdat, bac ad tkemmel ad tproduit i la société. Di tmetti, neɣ di tussna n tmetti, amek i s-qqaren, la sociologie, tawacult d nettat i d la création, d nettat i d asnulfu n la société neɣ timetti, i s-neqqar s teqbaylit. La société s trumit, lmujtamaɛ s taɛrabt. S teqbaylit neqqar-as timetti neɣ timetti. Acu d-yettkeriyen timetti? D tawacult. Iwla d isem-is di ddin, yefka-yas Sidi Ṛebbi yiwen yisem, isem-is l'usra. Ẓẓay. Llan wid i s-yefkan di l'udaba n taɛrabt isem lɛaila, yelha, iweqqem, yeṣleḥ i la langue akka académique. Mais anda yesɛa lsas lqayen, c'est que d l'usra. S teqbaylit neqqar-as tawacult. Tawacult, si leqdim, si leqdim n zzman, si zzman aqbur, d tawacult i yellan. Argaz neɣ amdan s teqbaylit, imɣaren-nneɣ n zik, mi ara yekker ad yezweǧ, neɣ ad s-fken nnaṣiḥa i imawlan-is, neɣ lɛibad yettqadar, ad s-inin ruḥ ad tzewǧeḍ, ad s-inin kker ad txedmeḍ axxam. Mačči ruḥ ad tzewǧeḍ. Melmi i d-inulfa lterm-agi-nni? Akken qqaren-as kker ad txedmeḍ axxam. Ad tebdu ddunit n ṣṣeḥ. Umbeɛd ayagi, yella wasmi d-ixleq Ṛebbi Adem d Ḥewwa, akka i tefti ddunit. Izweǧ Adem d Ḥewwa, sɛan-d Habil d Qabil, tedduḍ ar zdat. Armi d-newweḍ akkagi, nettidir akkagi. Sidi Ṛebbi yenna-k, mi bɣiɣ ad d-keryeḍ axxam, ad teɛnuḍ yelli-s n tfamilt, ad truḥeḍ ɣer baba-s, neɣ ɣer wid ideg i tettidir di leɛnaya-s, ad teṭelbeḍ ccṛeɛ, ad k-tt-id-fken, txedmeḍ-tt-id s axxam. Ad tesɛum dderya, ad tesɛum iḍulan, ad tuɣalem muqaddarit, ad tuɣalem d kunwi ara d-ikeryen la société, kunwi ara d-ikeryen timetti. Nekk sɛiɣ tawacult, wagi yesɛa tawacult, wagi yesɛa tawacult. Acu ad d-nesnulfu? Ad d-nesnulfu timetti neɣ lmujtamaɛ. Taṛekkizt tamenzut i fi tebna la société, i fi tebna tmetti, d tawacult. Akka i tt-id-nufa, akka i yebna Ṛebbi ddunit. Ass-a, imi tzad leqraya, terwi-yaɣ leɛqel, akken i s-yenna Sliman, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, bɣan ad yuɣal d l'anarchie, ad tuɣal d lfawḍa. Cɣel lḥayawan, akramakum Allah, lḥayawan d lɣaba, ula d Ṛebbi subḥanahu yefka-yaɣ-id ddurus ɣef lḥayawan. Yenna-yaɣ-id: "وإن لكم في الأنعام لعبرة." Iɣ i d-ixleq Ṛebbi lḥayawan-agi bac ad nestfayda s-yes axlaqiyen u ijtimaɛiyen. Isɣara Habil, asmi i yenɣa gma-s Qabil, anwa i t-yesseɣren ambeɛd amek ara yemḍel, amek? Iceggeɛ-as-d Ṛebbi lɛalamin, ẓriɣ amek i s-qqaren s teqbaylit i ufrux-nni, ṭṭir-nni, tagerfa, i k-iɛfu Ṛebbi. D win i s-d-iceggeɛ Ṛebbi ɛezza wa jella, ineqqeb, yettɣaz di lqaɛa, yessefhem-as-id indirectement amek ara yeṣṣer tawaɣit-nni i s-yexdem akken. D'ailleurs, tamḍelt, nekkini luḥqeɣ-d akka di tmeqbert, ma neṭṭel amerḥum, u umɣar-nni yettaken ddeɛwa lxir, sin ad ken-iṣer Rebbi, ad k-id-ṣerm akken. Tawaṣra. Iṣer-it wakal. Neqqar-itt-id ula di tarix-nneɣ. Lḥayawan, nezmer ad d-nefk kra imedyaten. Ad d-nini, par exemple, uccen. Uccen yesɛa yiwet n tuccent, almi yefna leɛmer-is. Ma tedder tuccent, ad iɛic yid-s, Allah ibarek. Ma yella temmut, ad yeqqim akken célibataire, ama yemmut ula d netta. Ur yezmir ara ad iqerreb ar tuccent nniḍen, ixi d lḥayawan. Mi Ṛebbi subḥanahu mi k-d-yenna: "وإن لكم في الأنعام لعبرة", ad k-yeqqar muqlet ar lḥayawan amek yettɛac, ar iɣersiwen amek yettɛacen, ddagmem. Iḥerrem-aɣ-d Ṛebbi lɛalamin ilef, أكرمكم الله, muqel amek yettidir. Ur yesɛi ara, ur yettasem ara ɣef tileft-ines, أكرمكم الله. Yeɛni wagi d dders ɛilmi, nesfayda deg wagar-aneɣ. Ur yesɛi ara nnif, le seul ḥayawan ur yesɛin ara nnif, d ilef. Iḥerrem-aɣ-t-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, ini-ak muqlet amek yettɛic, d tamɛict-inna. Iɛdawen n tudert, iɛdawen n Ṛebbi, d wid yekkaten amek ara kksen lqudusiya-agi n twacult i yefka Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell i lusra, ad tuɣal d l'anarchie, am akka tḍerru deg tmura n Luṛup tura. Iba wen-d-iniɣ, ay atmaten, wid yeɣran deg tmura-agi développées akka, en quelque sorte, maddiyen, axlaqiyen urɛad, ar ɣur-sen, mi ara d-walin lmujtamaɛat-agi neɣ d tiwaculin, s leɛqed, s sekda, s wexxam, dinna, s tusra, tqerreb ɣer lwacul-is akkin-a, et cetera. Wagini, ar ɣur-sen d asirem, d targit. Yerna la société-nsen à l'époque tɛac-it. Tɛac akka, ula d nutni sɛan lusra, sɛan akka. Asmi i d-kkren iɛdawen n Ṛebbi, bɣan ad sen-rwin tameddurt-nsen, ẓẓan deg-sen deg lakulat, kečč t'es pas obligé ad tiliḍ d argaz. Akka i sen-qqaren i yigerdan-nsen. Keččini, ay agrud, c'est pas obligé ad textireḍ iman-ik d ddkar neɣ d nnta. Yesɛa le choix. Axi, imneɛ Ṛebbi, imneɛ akk lmumnin i merra. Nekkni Ṛebbi yeqqar-ak: "وليس الذكر كالأنثى", nekkni ha, yeqqar-d kif kif. Argaz yebɣa ad yuɣal d tameṭṭut, tameṭṭut tebɣa ad tuɣal d argaz, y a pas de problème. Kan telḥa twacult imir-nni. Wwten-tt ar da, wwten-tt, le début n usegrireb n lqima n twacult, wwten-tt ar da igerdan. Bac ad d-kriyin une autre génération ur tesɛi ara win. Wama nekkni nvaksini, nvaksini neɣ lejdud-nneɣ, ad sen-nessaweḍ ṛṛeḥmet, daymen nvaksini. Lmujtamaɛat lislamiya, biḥemdillahi taɛala, xas akka nesɛa ciṭ n ṭṭiq, nesɛa akka ciṭuḥ n lixṣaṣ, mi llan yergazen at nnif, ibedden ar ccɣel-agi, ɛussen igerdan-nneɣ deg les programmes-nsen, neɣ deg wacu i k-qqaren, mačči ay ḥaǧa s-tt-id-gerren daxel programme scolaire-nsen ad t-iɣer. Deg wahil-nni yeqqar akken deg lakul, lḥemdullah di tmurt-nneɣ neɣ di tmurt i d-yezzin, lḥemd Ṛebbi ad t-neckeṛ, ssaɛt-aya mazal ur newwiḍ ara la catastrophe i yettɛacen akken da nniḍen. Imasiḥiyen s timmad-nsen contre ccɣel-agi beɛden. Udayen iddiyaniyen n ṣṣeḥ di tewdit, contre ccɣel am wagi. Ggumman ad t-accepter. D amennuɣ, d manifestation, acu, lmidya ifassen n wid yeqwan i yella, ur d-tettaweḍ ara l'information akken tella. Ciṭuḥ kan akkagi i ɣ-d-ittawḍen ula d nekkni. Wama ur qbilen ara, même les sociétés nniḍen ur qbilen ara ccɣel-agi. Xas ur llin ara d inselmen, wagi isemma-yas Lqur'an الفطرة. فطرة الله التي فطر الناس عليها. Ṛebbi ifeṭṭer-iyi-d, ixleq-iyi-d d ddkar, d ddkar ama mmuten. Tihin d tameṭṭut ixleq-itt-id Ṛebbi d nnta, ad teqqim d nnta arma temmut. Mbeɛd acu d-yeḍran yid-sen, ad d-yeḍru takamul. Nekk sɛiɣ lḥikma, tameṭṭut-nni tesɛa la féminité-ines, neɣ l'unuta-ines, ad d-yeḍru takamul. Nettat d la source n leḥnana, lɛaṭifa, et cetera. Ad yeḍru takamul, ad yili l'équivalent. Ad tuɣal leḥnana-nni ur ssneɣ amek ara tt-jiriɣ, ad tuɣal ara ccɣel lweḥc n lɣaba. Lḥikma-nni-inu daɣen, ad issineɣ amek ara tt-jiriɣ, ur ttiliɣ ara d aqesḥan. Ata amek i yexleq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yenna-yaɣ-id, argaz d tmeṭṭut ad dduklen, ad zewǧen, s ccṛeɛ, mačči ad smesxiren deg iberdan. Zzwaǧ ilaq ad yili d win iṣeḥḥan, d'abord, ur yettili wara d le mariage d'affaires am akka iḍerru lweqt-nneɣ tura. Ad aɣeɣ yiwet axaṭer tesɛa lekwaɣeḍ n Fransa, ad aɣeɣ yiwet axaṭer tesɛa l'euro. C'est vrai, zemreɣ ad tt-aɣeɣ, mais lqesd-iw d acu-t? Ilaq lqesd-iw التأبيد. Laṣel qqaren lfuqaha في عقد الزواج التأبيد. Ma yefhem tesdukleɣ yid-s ddunit, alma tferqeɣ lmut. Wa Lqur'an yefka-yaɣ-d imedyaten neɣ lamtila ɣer da. Nezmer ad d-nefk kra les exemples. Yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, leṣraf n tlawin, mi ara yeqsed wergaz azekka, yeɛna ad yexdem axxam. Maca d ayen nniḍen. Yeqsed ad yexdem axxam. Llant les sources. Sidi Ṛebbi isehhel-d di ccerɛit-nneɣ, yeshel maḍi maḍi ad tekkreḍ ad txedmeḍ axxam. Rapide. Baba-s n teqcict, ccix lǧameɛ ad iɣer lfatiḥa, isem-is lweɛda-nni ttaken akken taɛmamt, sin cchud, aḥerc, aḥerc, aɛjel. Ur ẓẓay ara ccɣel, surtout i tmetti taqbaylit, ha? Ḥala win yugin. Di la société kabyle, ala wid yugin ad zewǧen. La réalité. Aql-aɣ xir les sociétés deg lecɣal-agi. Neḥmed Ṛebbi ad neckeṛ. Llant, ad k-d-icerḍ taɛmamt 200000. Taddart akk ad tmobilizi yiwen 100000 ur s-d-zewǧen, ad s-xedmen axxam, sferḥen akk, ad tefreḥ akk taddart. Mbilan ṣṣbali. Nufa-tt-id akka di tɛerfit-nneɣ, ur tettkemmil ara ass-a. Nḥemmed Ṛebbi ad t-neckeṛ. Tettkemmil ccɣel-agi, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ, ilaq ad nesseḥbiber fell-as, ur ilaq ara ad t-iṛuḥ. Tis snat, bac ad tferqeḍ tawacult-agi, c'est difficile. Yefka-d Sidi Ṛebbi ccuruṭ taɛǧiziya, neɣ cibh taɛǧiziya, akken ad tebruḍ. Neqqar-as s teqbaylit berru. Ḥlal, mi iɣucc Ṛebbi. Ssu leḥlal i iɣucc Ṛebbi d wagi. أبغض الحلال عند الله الطلاق. Ak-iqqar Ṛebbi subḥanahu bac ad txedmeḍ axxam, teshel. Meɛna, ilaq ad d-greḍ di lbal-ik d'avance, ur yeshil ara ad tferqeḍ axxam. Axaṭer aṭas n laḍrar ara d-yeḍrun mbeɛd. D les bombes atomiques ad d-tgeḍ di la société imir. Sociologiquement. D lbumbat ara d-tgeḍ ɣer lmujtamaɛ. Ad tessensiḍ da, ad tt-tessiḍ da, ad k-tt-id-cudden sya. Ad txedmeḍ, ad tdéveloppiḍ iman-ik, tawacult-ik, timetti-inek, neɣ ad tledhuḍ, tessekurijiḍ leɣlaḍ xedmen wiyaḍ. Ad d-fkeɣ un exemple. Mi ara tebru twacult, yeḍra-d berru gar urgaz d tmeṭṭut. Ḥaǧa tamezwarut, d acu ara d-ilalen ar daxel lmujtamaɛ d ajdid? D igujilen. Igujilen, umbeɛd yesɛa-yasen ddin, qqaren weḥd-nsen. Agujil. Ur yesɛi ara baba-s neɣ ur yesɛi ara yemma-s. Le manque yella. Ar wacu ara iruḥ imir ugujil-nni ma yella ulac takamul-nni, baba-s sya, yemma-s sya? Acu ara s-yeḍrun imir? Ar lexmaj, akramakum, iruḥ ar berra. Ar uzniq. D lekdeb, xali-s neɣ ɛemmi-s ad ixdem le rôle n baba-s. D lekdeb, xalti-s neɣ ɛemti-s neɣ setti-s texdem le rôle n yemma-s. Xas tḥemmel-it, xas. Ḥemmlent-aɣ tjidatin-nneɣ, ḥemmlent-aɣ ɛmumtin-nneɣ, mi d-nekker meẓẓiyit, et cetera. Meɛna yemma-k weḥd-s, baba-k weḥd-s. Ɣef wayagi i k-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi ara yella tbeddeḍ ɣer ugujil, tesseɣreḍ, tesselseḍ, tbeddeḍ ɣer ɣur trebbaḍ-t am yiwen n warraw-ik, yenna-yak aql-i nekk yid-k azekka di lǧennet akka. Ḍemneɣ-ak-id lǧennet. Ma d agla keččini tbeddeḍ ar ugujil, trebbaḍ-t aḥsen tarbiya. Tḥesbeḍ-t am yiwen d-yefrurin deg leɛḍam-ik. Lḥaǧa tis snat, acu ara d-inulfun? Tuǧǧal. Tesɛa atmaten-is, tesɛa imawlan-is, tesɛa. Mi yezmir ara baba-s neɣ gma-s n tmeṭṭut-nni ad s-yeččar les besoins-ines menɣir argaz-is. Yal yiwen s lqedr-is, yal yiwen s umkan-is. Lɛaṭifa-nni n baba-s d yemma-s, c'est autre chose. Mais lḥaǧa-nni personnelle i teḥwaǧ psychologiquement, ur zmir ara même pas ad tt-id-tini neɣ ad k-tt-id-iniɣ nekkini. Neḥṣa-tt irkul akken ma nella, d lɛibad i nella, d ṛṛuḥ. Teḥwaǧ argaz-is, argaz-nni daɣen yeḥwaǧ tameṭṭut. Dɣa neggra deg yiwen n zzman yesteɛyeb yiwen ad yaɣ yiwet d taǧǧalt, neɣ ahat tebra-d. Déjà teẓra, neggra deg yiwen n lweqt ad iṣer Rebbi. Nettɛic deg yiwen n lweqt, tameṭṭut ticki tebra-d, tettuɣal d lefrisa. Ad iṣer Rebbi. Aql-aɣ nettidir deg lmujtamaɛat akk un peu partout deg le monde, hedreɣ ara ɣef zik neɣ zik. Akk di le monde, aṭṭan-agi tettidir-it akk la société internationale. Le monde akk yettɛici ccɣel-agi. Di Fransa sɛan-t, di l'Angleterre sɛan-t, di l'Arabie Saoudite sɛan-t, di Lezzayer sɛan-t. Anda ddan, tameṭṭut d-ibran, ttḥesaben-tt am akken lweḥc-nni ara d-iṣeggden akken lefrisa-ines di lɣaba. Xas llan watmaten-is s lḥerma-nsen, s leqder-nsen, xas tella tfamilt-is, yella wedrum-is, ttan deg leɛnaya-nsen, mi yella ccɣel, non. Ur tezmir ara à part argaz-is. Kif kif, la même chose, am argaz am tmeṭṭut. Argaz-nni iɛawden akken zzwaǧ, d lekdeb ad d-yaf tameṭṭut tamezwarut. Xas d lmut i s-temmut. Yezmer ad d-yaf akken yiwet ad s-tedder warraw-is, ad s-tṛebbi arraw-is, mi yuɛer cwiya. والتاريخ سيد الأدلة. Deg l'histoire, qqaren-as tura, les historiens qqaren-as التاريخ يعيد نفسه. Ttarix yettɛawad-d iman-is. Ad k-yeqqar di l'histoire, ma ifat tura ticki telliḍ d aɛezri neɣ célibataire, tesɛiḍ le droit ad textireḍ. J'ai le droit ad xtireɣ tin i yi-yehwan ad taɣeɣ. D lḥeqq-iw à 100% ad xtireɣ tin i yi-yehwan. Mi ma ifat stenyaɣ yid-s, ṭelbeɣ awal ar twacult-is, nefra awal, alma mmuteɣ. C'est pour ça i ɣ-d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم, uqbel ad tzewǧem, xtiret acu ara taɣem. Xaṭer ddunit ad tcerreg deg-s. Xtir. Efk-aɣ-d un exemple, اختاروا لأولادكم أخوالا. Scientifiquement, yesɛa ttbut, i ɣ-d-din akka. Mačči kan akka i t-id-iḍegger. Yesɛa lbayina i ɣer t-id-din akka. Mačči kan ad k-iqqar xtir-as xwali-s lɛali i warraw-ik. Axaṭer-nni sɛan aṭas i d-iwṛen ar xwali-sen. Dagi d exemple, deg waṭas les exemples i ɣ-d-ifka Nnbi صلى الله عليه وسلم, ur xed-d-tettqam ara tsaɛet neɣ nefs n ssaɛa ad nemmeslay akk ɣef ccɣel am wagi. Lfasad i iḍerrun akk tura di la société-nneɣ, yeḍra-d lfisad. Ssebba-is akk d annect-agi. D lfahm lxaṭa, neɣ d abeɛɛed nebɛed ɣef les grandes lignes-agi i ɣ-d-id-issin akkagi, Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Wakk d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Nebɛed fell-asent, alors ntett ayen d-nemger s ifassen-nneɣ. Ur nezmir ara ad nlum, neɣ ad nsers llum ɣef wiyaḍ, ur d nekkni i tt-id-yewwin. Imezwura-nneɣ, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, akk anda msawaḍen, tt-id-ikerrar, teqsiḍin am tigi. Zik ma d nnesba ttnasaben imawlan. Leɛna ixuṣṣ. Neɣ nif-it nekkni wigad-nni, lejdud-nni-nneɣ. Ɛni nessaweḍ-asen. Nettwali-ten d ifellaḥen wid mi ɣran ddunit recto verso. Ma yessen argaz, neɣ tameṭṭut tessen tameṭṭut, ayɣer at zik i la société-nneɣ, par exemple, asmi ad d-greḍ ad tzewǧeḍ, yemma-k textar yelli-s xali-k, yelli-s xalti-k, parce que tessen-it. Baba-k daɣ kif kif, ma ak-d-ixtir tameṭṭut, yessen anda ak-d-ixtir. Yessen-iten, yeḍmen azekka. Dagi uklalen ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥma. Yerna d tiwaculin i ibedden ar ass-a. Llan dagi wid izewǧen akka, izewǧen n zik, ur sɛin ara akk ḥetta problème. Ttidiren d ṛṛeḥmet Ṛebbi ar ass-a. Sɛan-d dderya, dderya-nsen sɛan-d dderya, wa atan deg Fransa, wa d ṭṭbib, wa d commissaire, wa d juge, wa d ka, ffɣen-d d les cracks. Yerna mazal tawacult-nni tebded. Wid n tura, akken i s-yenna uchanteur-nni, deg unebdu d lgaṭu, di ccetwa d abugaṭu. I d-ittezzi war useggas, tezzi ar useggas. Aggad Ṛebbi, d acu d ccɣel-agi? Parce que yebna ara ɣef ṣṣeḥ. ما كان لله دام واتصل، وما كان لغير الله انقطع وانفصل. Tura ticki nekkini greɣ-d abrid n Ṛebbi, ad ɛemreɣ axxam-iw akken i s-neqqar s teqbaylit, ad ɛiceɣ d tmeṭṭut-iw di ṛṛeḥmet Ṛebbi, ma asmi ara tenger ddunit. C'est vrai, mačči meɛna ur nettemsefqaɛ ara, ur nettnaɣ ara, neɣ d lekdeb, wagi ma nella di ṭṭaɛa. Meɛna, les lignes timeqqranin-nni ur nemxalaf ara fell-asent. Ddin, laṣel, ḥerma, ttṛebbi igerdan, leqder, qder imawlan, qder lǧiran, wigad akk nezmer ad nehder dayen, wigad akk nettuṛebba-d fell-asen. Mačči d ayen i d-ttekken ara deg ccuruṭ, neɣ ad ten-nehder après, wigad akk ṛebban-aɣ-d imawlan-nneɣ, c'est bon, n'avance ar zdat. Ttaḥaddiyat n tura d igerdan. Ɛass mmi-k neɣ yelli-k, sama kter akka neɣ akka. Ɛass-it. Aɛdaw amezwaru n twacult tura d tilifun. Les psychologues imeqqranen ad k-qqaren balak tilifun ɣef warraw-nwen. Ɣran, c'est des psychologues. D lmux-a. Ad k-qqaren balak tilivizyu s waṭas ɣef warraw-nwen. Ilaq ad ten-encadrer. C'est pas, mačči meɛna ur s-ttakeɣ ara portable, ur s-ttakeɣ ara tilivizyu neɣ PC. Mais ilaq ad t-encadrer alma yewweḍ 18 n sna. Wagi d le minimum. Di ddin-nneɣ alamma iɛedda lmurahaqa-nni seg 14 d 16. Sinna d win i d l'âge yellan très difficile. Di tmura nniḍen, mi ara d-sɛeddin lfilm, ad d-ketben ukessar interdit moins 18 ans, tiwaculin akk ad respektint lqanun n lfilm-nni. Agrud, beddel. Suffeɣ-d agrud-nni anda tella tilivizyu-nni, neɣ beddel la chaîne. Parce que winna ur yesliḥ ara l'âge-nni. Mazal-it d agrud, ilaq ad iɛic ṭṭufula-ines, ilaq ad iɛic lbara'a-ines, et cetera. Ur zmireɣ ara ad skecmeɣ nekk les films policiers neɣ lexmaǧ, akramakum Allah, i ugrud n 5 snin, 6 snin, neɣ n 10 snin, 12 sna. Wagi ilaq ad t-id-nernu, ad t-id-nessekcem ɣer ɣur-neɣ. Apurṭabl-agi ddaw 18 n sna, ilaq ad t-nkadriɣ. Ilaq ad beddeɣ ɣur-s, sawa d baba-s, sawa d yemma-s. Ihi wigad-agi d imezwura sɛan une grande responsabilité ɣef warraw-nsen. Ma ḍaɛen warraw-nneɣ azekka, ara lummeɣ d amezwaru d baba-s d yemma-s. D nitni i d-iproduin akkenni. Maɛlic, tigad-agi akk d iqsiḍen, yeɛni, juste d akuriji, nebɣa ad nkuriji anda nessexṣar, nkuriji leɣlaḍ, ad d-nesbeggen leɣlaḍ bac ad nekkes leɣlaḍ. Wagi d lbit-nneɣ nekkni. Ṛebbi ɛezza wa jalla iweṣṣef-d tameṭṭut ara yaɣ wergaz s ṛebɛa leṣnaf. U yefka-yaɣ-d imedyaten di Lqur'an. Yella wayen umi qqaren s taɛrabt zzawǧa, yella wayen umi qqaren lmer'a, yella wayen umi qqaren ṣṣaḥiba, yella wayen umi qqaren l'ahl. Ddawren akk le même sens, mais chaque yiwen s lmeɛna-s. Lqur'an yenna-d ɣef Sidna Zakariya ɛalayhi ssalam, asmi s-yedɛa i Sidi Ṛebbi: "وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا." Di surat Maryam. Sidna Zakariya ur d-myezgar netta d temɣart-is. Isemma-yas Lqur'an lmer'a, isem ara zzawǧa. Remarquez mliḥ. Imra'ati neɣ zawǧati mačči kif kif. Asmi i d-tesɛa dderya, tqeɛɛed. Tqeɛɛed la relation gar-as d tmeṭṭut-is, yuɣal qeɛden, dayen kksen leɣlaḍ, uɣalen mḥemmalen, ttemqadaren. Isemma-yas Ṛebbi subḥanahu mbeɛd zzawǧa, وأصلحنا له زوجها. Nqeɛɛed-as-id tawacult-is neɣ tameṭṭut-is, yemma-s n warraw-is, semma-yas akken k-yehwa imir s teqbaylit. Mi zzawǧa-nni yuɣal yeḍra-d ttakamul, dayen yuɣal msefhamen, yuɣal kksen leɣlaḍ, yuɣal qeɛden iman-nsen, wi tura tuɣal d zzawǧa-ines. Mi d-yella nettat si lebɛid, netta si lebɛid, ur d-myezgen ara, ur msefhamen ara, isemma-yas مرأته, neɣ امرأته. Sidna Luṭ akked Sidna Nuḥ عليهما السلام ur d-myezgen ara tlawin-nsen di ddin. Nitni d ideyaniyen, tilawin-nsen xedɛen abrid-nni, mačči d lxedɛa-nni nniḍen, axaṭer lanbiya ur sen-yefki ara Ṛebbi ccɣel-agi. Ur zemreɣ ad d-iniɣ akka, ur fkin ara l'importance i tebrat-nni n lanbiya i d-wwin akken, ur s-fkin ara ahmiya am wakken. Ur ttẓallaw ara, neɣ amek ara d-iniɣ. Lmuhim, lḥaǧa n ddin, mxalafen ɣef ddin. Dayen. Isemma-yas Ṛebbi عز وجل: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة لوط وامرأة نوح كانتا تحت عبدين من عبادنا فجعلناهما صالحين فخانتاهما. Lxiyana dagi, yeqsed lxiyana n ddin. Ur d-myezgen ara, wigad-agi d ideyaniyen, d iḥermiyen, tigad-nni ur tbiɛent ara abrid-nni i d-wwin yergazen-nsent. Yemma-tneɣ Asiya, tameṭṭut n Ferɛun, Ferɛun ucaylellah. Yelli-s n Ṛebbi, s-yennan i Ṛebbi, astaɣfirullah a Ṛebbi, yenna-yas: أنا ربكم الأعلى. ما علمت لكم. Yebɣa ad yuɣal d Ṛebbi di ddunit, yella Ṛebbi di lqaɛa, netta asen-yeqqar xaṭi, nekk d Ṛebbi dagi, yebɣa ad s-yekkes amkan-is i Sidi Ṛebbi. Tameṭṭut-is d tadeyyanit, d taḥermit, netta yella d yir netta, d ttalaḥ, أكرمكم الله. Acu d-yenna fell-as Sidi Ṛebbi? وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Xaṭer ur d-myezgen ara. Isemma-yas Ṛebbi mratu, neɣ امرأته, mačči زوجته. Parce que ur d-myezgen ara. Nettat d tineslemt, tettagad Ṛebbi, netta non. D'ailleurs, tedɛa yes-s i Sidi Ṛebbi: "Rzeq-iyi-d lǧennet, sellek-iyi deg lweḥc am wagi." A Sidi Ṛebbi, ttxil-k a Sidi Ṛebbi, sellek-iyi deg cciṭan amihin, mačči d bnadem ideg izemreɣ ad ɛiceɣ. Wigad-agi d les exemples. Ṣṣaḥiba ticki ur k-yecrik ara yid-s wacemma, xas tettɛiceḍ yid-s deg uxxam. Ulac acu yellan, ni sexuellement, ni fikriyen, ni ijtimaɛiyen. Ulac akka la relation gar-awen. Ṛebbi ɛazza wa jalla, bac ad yenfi ɣef ddat-ines lmuqeddasa ay ṣila akked lenta, yenna-yak Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla: "أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة." Yebɣa ad k-id-yini Ṛebbi ɛazza wa jalla dagi, nekkini aucune relation akked d lenta. D tameṭṭut lɛali neɣ d tameṭṭut n diri i yebɣa ad d-yini Ṛebbi ɛazza wa jalla. ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ṛebbi ɛazza wa jalla i d-yeqqar ɣef yiman-is nekk akka. Acu nekkini xelqeɣ-ken-id akka. Donc, le message nniḍen i zemreɣ ad ɣreɣ di laya-agi, ma qqimeɣ akken am wigad-agi dépassé akka 60 sna d leɛmur-nsen, 50 sna ur xdimen ara ixxamen, yessexṣar cwiya di ddin. Ur d-qqareɣ ara yekfer, mais tigad-agi d lecɣal n Ṛebbi subḥanahu. Ccɣel n Ferɛun-agi s-yennan: "أنا ربكم الأعلى", kif kif. Netta yebɣa ad s-yekkes amkan-is i Sidi Ṛebbi, kečč la même chose. Netta kan s la manière nniḍen, yesɛa le pouvoir d yidrimen gar ifassen-is, kečč ulac. D ayagi i tt-yekksen. Mi yiwen tefkir-nwen. Ɣef wayagi, ḥala ma yiwen d amuḍin, ilaq ad nefhem daɣen, ha? Axaṭer nekkni des fois nettkettir ameslay alma nettdépassi les limites. Mi ara yili yiwen d amuḍin, ur yezmir ara, ur yufi ara, meɛdur meskin. Aḥlil. Mi ticki yesɛa, lxedma yesɛa, axxam yesɛa, d ddkar, d argaz, yeǧhed, qwa, d acu t-yuɣen ar daxel-is, acu t-yeṭṭfen 40 sna, 50 sna, ur yeḥdim ara. Yerna chacun yettavansi di l'âge, chacun yettawɛel. Ɛni nif-iten imezwura-nni 14 sna ixdem-as axxam i mmi-s? Ɛni nif-iten? Ihi muqel, mu gerrzen ara, ihi ar ass-a. Muqel ar ass-a. Yiwen ad yeqqim alma 50 sna bac ad yezweǧ, cehrayen yebra-yas i tmeṭṭut. Agad Ṛebbi, 50 sna di leɛmer-ik, Ḥaca kan cehrayen. Il y a quelque chose qui ne va pas. Ilaq ad s-d-tafeḍ ixef-is ihi. Tihin d tidet, tihin d tidet. Di 20 sna ur tewjideḍ ara, 20 sna ur d-tufiḍ ara yelli-s n tfamilt, di 30 sna ur d-tufiḍ ara lxedma, 40 sna ur tesɛiḍ ara axxam. Ass-agi tesɛiḍ, d acu mazal da? Dɛiw ddunit menḍar a wejdi. Ad d-trebbiḍ igerdan, kečč d amɣar, ur d-mizgem ara di kulci. Iwɛer. Ccɣel-agi ilaq ad nerr ddehn-nneɣ ɣer ɣur-s. Argaz neɣ amdan, en général, bac ad yefti, yeḥwaǧ iberdan-agi. Ilaq ad yexdem axxam.